Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Olive at taga Ilocos Sur, ngam iti agdama, kat adda ijay Malaysia. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti pamilya Castro kan Mendoza, nang runa dagiti kakabsat ko adama ng Liza, Kathy, Jojo kan Jomel, Tipura Tarlac from Jerome Mendoza. Shout out kada Josephine Jose, Emelda Velasquez kan Virgilio Salem. Ni Joan Mewag, Tere Pitena kan Ana Kelisa from Carolina Villanueva, Manangan, iti Doha, Qatar. Makablaawan ni Manong Comarcial kan ipag Lorna Santos kan anak da Beverly Faith di Talagasit, San Quintin, Pangasinan. From Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Shout out kada Riza Borillo, Norberto Bangsoy, Flori Medina, kan Chelaija Abad. Happy birthday to my mother Vilma Parafina, iti Castañeda, Nueva Vizcaya, from Lavlea, Mendoza. Uncle Angel Simon, dita California, from Jeffrey and family. Gante and Sabiano family, ni Mama kan Papak ani Ruben, from Ruben Sabiano. Shout out kani Jubilin Ofilas. Makablaawan ti Manuel Torrida kan Contreras family, kan amin akawork ko dito'y Tiplex, from Jerome Mendoza. Makablaawan ni Inang Aurora Batin ti San Juan Turod Pilar Abra kan Cabais family ti Pangasinan, from Barbara Cabais. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Olive. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Sapay la kuma, taagnanayon anasalon at kayo, tapnog tultuloy met amay paayanda kami iti liwliwa, babaan iti programa yo. Kastamot tan akayat ko ayabrasa, tinabara akablaaw ko iti amin, anaayat amang tartarabay iti programa yo. Ilingad naklangan itinagan nga Olive, agtawanak itan iti 28. May saak a single parent. Iti agdama, adaak dito'y Malaysia. Ngam napasamak ti pakasaritaak, akayat ko nga ibinglay, idi adaak pa'y di tapagilyan tayo a Pilipinas. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nakapas nga ikad anak ko, agyaman iti Diyos. Nanang, babae ti anak mo, nagpintas a maladaga. Agyamanak, nanang. Kunak, no itaray da ka ita iti ospital, tamarigatan ka nga aganak. Daim baglaangan talalaing ni Nana Inga mamaltot anang paanaken ka. Apay nga minaya, adi mo kaya tinaganak iti ospital, anak ko. Diyak kayat, nanang. Diyak kayat nga ado ti makamo nagpas ngayak abalasa. Anya ko matipagbainam. Saan laeng asikati nakapasamakan ti kastoy, anak ko? Uray pa'y, nanang. Diyak kayat apagpiestaan dati panaganak ko abalasang. Bayam no anya ti sawan dagiti tao maipapanken ka. Tinapatag, inaramid mo ti rumbang. Impas nga imo ti anak mo. Nanang, saan mo a pinagpanunutan iti maditi sikog mo, anak ko? Kat gapo iti dayta, ipampanakkel da ka. Uray no maisa ka abalasang nga ina. Tinapatag ita, taripatwen ken ipatag mo ti anak mo. Kumusta dya anak ta bakay? Nasaya at matlakay.
Naibaglaang ng tadapay lang maayaban ang mamaltot di tibaryo tayo. Di mo't ngamin kahit ni Olive tinaganak iji ospital. Amamlatan natin makagapu bakit? Mabain lakit di gapoy tinapasamak kan kuana. Agpaiso da ita. Talaga kabain na ti panagpas ngay na abalasang. Iti pagyamanan talaan ngayon. Saan ang nakapanunot iti dakas kontra iti sikugna? Ay, no paimot ngamin na napasamak kan kuana ti kasjay. Ti amuta agad adal iji ili. Ngam sabali mo't gayam tinasumok na. Sapay awan kwenta na ti lalaki ang nakasikug kan kuana. Dahil tamot ti babalaw kita anak ta. Sapay nasaririt nga obeng. No apay mo ta nagpaalilaw iti lalaki abulili kong agasam at damagayang pamilya di awanan bain. Ngarud dila na siya nun iti anak ta. Nalabit anaalan na ti anak ta kada kita agkakasam-8 abalikas na. So anain lamutan ni Olive kan kuana. Anya pa'y ngarud nga iti maaramidan ta. Suportaran talatan na ni Olive. Tulungan ta, tapno mapadakkel na itinasaya at ti anak na. Wala bakit? Saan ta sardaya na bagbagaan ni Olive? Patsyak, nagnakamot siguro, gapo itinapasamak kan kuana. Olive anak, addan anak mo. Agnakem kamot siguro itan ta addan anak mo. Pakawanan daktatang. Basol ko. Nagtalag kakadagos iti dayja lalaki. Diyak matamo nga dagaya man asawa na. Awanan ti maramidan tayo. Oray idarum tayo awan tumutlat serbina. Tinasayat nga ramidom ita. Ay wanam anaimbag ta anak mo. Ipariknam kan kuana nga oray awan amana. Adda ka amang ipatpatag kan kuana. Di kagdanag, tada kami kaninanang mo at tumulong kan ka. Tapno maipaayam itinasaya ta masakbayan ti anak mo. Agyaman tatang. Pasensya kayon. Tasaan anatungpal ti arapaapyo para kanya. Ay, Ngam ikarik. Aramidak ti amin. Tapno mapasaya at ko ti biyag mi nga agina. rumbang laeng anak ko. Awan tinamnamaem ang mga ramid iti kasta no saan asikamot laeng. Angam kas itinakunakon. Di ka agdanag, tatulungan da ka aginggat kabailan may. Napatag ka kada kami. Karamanan ti apo ko may siyempre. Naimbaglaangan, takas kada kayo tinagbalin anagadlak ko. No sabali lang ata, jak amon no anya ti pagbanagak. Mamati akasana kas tatibiyag akinalikaghumam anak ko. Agum dimtengken kaday taapan nubawk. Isungay pakita ngarut akabailam asarang tenday ta anapasamakken ka. Anya jay ko na mga ibagam anak ko. Ada ko madawatak kada kayo nanang. No mabalin, palubusan dak ko mga agtrabaho. Sigurado ka iti dayta a desisyon mo, Olive. Di mo kayat nga ituloy iti panagadal mo. Saan pa nga itananang? Kayat ko pa iti manggad para iti pagkasapulan ni baby. Kan tapno makatulong akmat kada kayo, uray kaskasano. Sa bagay, mayat da ita na panunot mo anak ko. Isuna laeng tamasaya nga anak iti panawen nga aglabas. Asan mo ama ituloy iti panagadal mo. Diyak kaya tagbalin apadagsan kada kayo nanang. Nang runak at adan anak ko arumbang nga isaganaak iti masakbayan na. Mababay na kiti napasamak kanyak. Olive, Ngam ano sa nyo kumatari patuan ti anak ko. Kabayatan nga agtrab-trabaho ak nanang. iwad anak ko.
Di mo pagdanagan ti apukok. Siyak ti makaamukan kwa na. Kayat kalaang apalagi pa, no, Olib. Aganad ka kumaitan. Agbalin ko maaleksyon, tinapasamakan ka iti kalabas. Panunutam nga da anak mo, amang namnamakan ka. Aklunag manang Emmy, ididamo, nakapanunot akmet iti dakas iti anak ko. Ngam nalaos ti panagyaman ko iti Diyos, ta saan ang nagtuloy anak ko laapan ti panunot ko, kat sa anak nakaaramid iti nadagsan a basol. Non-teaching personnel iti pagadalan mi ti ama ti anak ko. Ngam jak pulos ni namnama, nga dagayaman pamilyana, gaputa di na imbagbaga ti agpayso manang. Idi imbagakkan kwa na ama si Kugak, kalaat-latan a nag-resign iti jak amo arason, kat ditamutan a naamwak a pamilyado gayaman. Ta idi nagdamagak kadagiti kakadwana, kinunada a nagawidan iti probinsya ti asawa na. Naimbaglaangan tanasingpot dagiti dadakkel ko manang, kat naawat dak nga uray kasjay tinapasamak kanyak. Nagdesisyon na karon nga agtrabaho para iti anak ko. Ngam addamay sa abanag akinid daw ko, kadagiti naganak ko. Nanang, tatang, nakasara ka ko na sales girl iti may sa pagtagilakwan iti ili. Mangrugi ako ngagtrabaho inton bigat. Ay kung nasaya at ngarod anak ko. Nagbiit ka mutan anak kasapol iti trabaho mo anak ko. Alakad say-saya atam ngarod Huwag ngagpaisaw. Wan nanang, tatang, kat agyaman nak iti Diyos. Adala ko kayat ko akid dawon kada kayo. Manyaday ta Olib. Ibagam anak ko. Wan, no kabaalan milakit di nga ipaay. Apay kit din asaan ngay. Gusto ti inam. Kidawak ko maano mabalin. Ilimod tayo nga anak ko ni baby. Anya? Ha? Olib, amom ka diti ibagbagam. Ilibak mo nga anak mo ni baby? Ngarod Nanang, maawatan dak ko Maawatan? Kasano ko maawatan da ka, Olib? Ibagam man. Ibain mo ta anak mo? Kasta ti panagawat ko iti kayat mo ama pasamak. Pasensya kayong tatang. Ngam talaga mabainak amaamon dagiti tao. Ama isaak abalasa nga ina. Nang runa dagiti agbalinto katrabahwak. Sana bali, taitad ko matipagrabangak ka ni baby. Oo na yan. Ay, jak amo no ajati agtartaray iti panunot mo, Olib. Gamti ka di maasyan iti anak mo. Saan mo ka di apat-patgan ni baby? Olib, awan basol ti anak mo iti naalas anak banagan ti relasyon nyo iti amana. Sana basol ni baby ti basol ti amana. Amok day tatatang. Ngamkas iti na ibagakon. Diyak pa'y nakasagana amaamon dagiti tao amay saak a disgrasyada. Sapay ko mata maawatan dak, tatang. Nanang. Ay, jaklan inamnam akas ti ibaga ni Olib, lakay. Kasla jak mamati ti kayat nga mapasamak.
Oray siyak. Kung nakno naawat nan ti amin anapasamak kan kuana. Kung nakno naaklundan. Ngam saan margayam. Kaya't asawan day ta, nga aging gaita. Panan na pailaang ti inaramid kan kwa na day dya lalaki. Kunak no na puna sa amin ng dagijay, kalpasan ana ipas ngay na ti anak na. Ay, masya naklakit nga rod ita apo ko ta. May isa nga inosente nga obeng, ana iraman ga po iti madi nga aramid ti aman. Tijak matukod a panunutan. Apay pati ni Olive kat kasdayan ti kapanunutan na. Sana bali, tadatamot dito'y lakay. Datan ti mangiparik na iti apo ko ta, anapatag ka data. Saan ta abaybayan? Kat sa apay ko tanoan yaman ti agtartaray iti panunot ni Olive. Makaamiris tumot laang. Good morning. Si kagayam ti baro akadwami dito eh. Uwan sir, siya kayam ni Olive. Siyaknot ni Santi. No da concerns mo? Umay ka lang iti office ko. Saan ka mabutang agdamag no da kanayo na nakayat mo amaamuan may panggap iti trabaho, ha? Yes sir, di kay agdanag. Kat, agyaman akmat ta naawat ak ditoy. You deserved it. Wang gayam. Anya nga iti panagkunam kadag iti kakadwam. Kadag iti katrabahoam. Nasayat da kadimot lang ka? Yes sir, kan tultulungan dak no adajak among aramidan. Isa maragsakan ak unay. Very good. Kasta talaga dito'y Olive. Ang titinulong na gito empleyado. Isa di kagbabain. No, kaya't mo tagpatulong kadakwada, ha? Yes sir. Thank you sir. Okay, agsubli ka niti pwestom. Sapay lang ko matag-enjoy ka iti panagtrabahom dito'y. Tatang, ayan ni baby. Anday ti si Lade. Kapat paturog lang ni nanang mo, tagpurpurlo ko nga min itay. Dinan sa maalat iturog na. Kasta ka di tatang? Kumusta mo't ti umuna nga aldaw ti trabaho mo, Olive? Nasaya at matatang. Nag-enjoy ak iti trabaho. Kan nasingpat pa iti supervisor mi. Nasaya at nga rin kasta anak ko. Basta say-saya atom ti trabaho mo. Narigat agberok iti trabaho ita. Naimbaglaan nata nakasarak ka adagos iti nag-applyam kat naawat ka pa adagos. Wan nga rod tatang. Sige nga rod, mapanak pa agpalas. Siya kundi mangisagana iti pangrabyan tayo. Sige nga rod, anak ka. Amok asaan ang magustuhan dagiti dadakkel ko, tikinid daw ko kadakwada, nga ilimod mi nga anak ko ti impas ngay ko, manang Emmy, nang runa kadagiti katrabahwak. Jakman amo manang, tamarik nakmet anapatag kanyak ti anak ko. Ngam talaga ajak maako ang nagbanagak, abalasang nga ina. Nupay kasta, ingkarik iti bagik nga aramidak ti amin, tapno maipaayak itinarimat a masakbayan ti impas ngay ko. Iso nga inggaed ko tinagtrabaho kas sales lady. Ditamotan manang anadlaw ko tinaidumduma at trato kanyak ti supervisor iti pagpapaayak. Olive, 12:00. Lunch break. Awan sir, isimpak lang dagiti display. O may kakit din. Agkuyog ta na mapanmangan. Ha?
Ay, sige lang, sir. Sumaruno ak tulaangan. O may kakit din ta mga numaladaw ka pa eh. Sana bale, tadamot tin ni Rose. Isupay lang tagyan iti pwesto. Sige nga ron, sir. Olive, agyaman ak tayo naklon mo tayat ko. Katikarik, saan kan to alumdang iti danak? Ay ayatan ka nga minsan ti. Kat namnamaak adinak tulukwan. Saan to apulos, Olive? Katap no mamati kay ti bagbaga ka na pudnakan ka. Kayat ko amam mo dagiti dadakkel mo. Ha? Wan, Olive. Apay. Di na kaya tayo amam mo kadakwada? Ah? Ni, apay kit din na saan? Kayat ko launay Ba't lagayam? Anya pa lang rutor orayin ta. Itulod kayo ton malam ha? Tapno maamamok mo tan dagiti dadakkel mo. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Naimbaga malamyo, tata. Kastamot kan kabaraw. Tatang, iso ni Santi, ti supervisor ko, kayan ayat ko. Kasta ka de. Ang nasayat man ta nakapasyar ka baraw. Talaga nga ingagarak nga itulod ni Olive, tata. Takayat kayo amam mo dadakkel na. Ay, nay, agsangsangit ni baby. Nakariing mo't gayaman. Ha? Adamot gayam, baby, Olive. Ha? Uwan. Tagibi ni Nanang. Anak ti kabsat ko nga daiji Manila. Kasta ka di? Sige. Panawan kayo pa'y di tao itain naktulungan ni Nanang yung mga sikaso kan ni baby. Uwan, tatang. Nagsayat mo tan dagiti dadakkel mo? Isuda pa'y tagtagibi iti apo ko da? Uwan. Imbati nga min ti kabsat ko ditoy. Tagtrab-trabaho daiji Manila. Agpadang agtrab-trabaho iya dagiti dadakkel ni baby? Uwan. Apay ka di? Nasyak siguro. Kayat ko lang nga agresign ta asawa iti trabaho. Tapno matari pa ito na naimbag ta anak mi. Amom, kayat ko amin dagiti ubing. Asidagtrik na kadakwada. Ta napadasak ti makkel nga awan iti sidong ko ti inak. Di makkel kadalolo kan lolak. Ha? Kasta ka di? Wen, isong amok tirik na ti awan inana iti danana. Isa ka, into na danton anak ta. Kaya't ko akanahin nga adda ka iti din nami. Kaya't ko amaamuan ti intero alubong, adata ti inaken amana, ha? Santi. Amom, marikrik na dagiti ubing nga inabando na dagiti dadakkel da. Wano, dagiti saan na bigbigan dagiti dadakkel da. Kadya kahit na mapasamak to ti kastay tagbali ni anak ta. Ngam, amo kamay sakan ta pagwadan nga ina. Amo ka saan mo ama aramid ti kas iti inaramid ti inak kanyak. Diyos ko, kasla makonsensya kitim bagbaga kanyak ni Santi. Ipadpatag ko ti anak mo. Nga mabainak ang maamuan ti sabali ti napasama kanyak. Kasano nga ipudnok ka ni Santi ti amin. Kasano nga ipudnok asyak ti ina ni baby. Kalpasan ana ibagak nga anak ti kabsat ko. Kat binabalaw na pa'y ti ina ni baby. Gapu iti kaawan na iti dan na ti anak na. Maklunan to nga ta. Naipudnok kan kwa na asyak ti ina ni baby. Diyak kabalan no mapukaw ko ni Santi.
tulungan nak Diyos ko. Isuro nak ko maitirumbang nga aramidak. Ulitan man timbagam, Olive. I'm sorry. Naglibakakan ka. Oh, Saan nga anak ti kabsat ko ti maladaga iti balay mi? Shakti ina ni baby. anya? Naaramid mo ti kasta? Inlibak mo ti bukod mong anak? Ti bukod mo adara ken lasak? Di ka din na konsensya iti inaramid mo? Idinto ta inal daw ang makitkitam ti maladaga nga iliblibak mo? Naaramid ko lang ti kasjay. Gapo tadyak kaya ti may babain. Gapoy ti napasama kanya kiti kalabas. Ti panangluko kanyak ti ama ni baby. Kan ti panagbalin ko abalasa nga ina. Kan diyak kaya ta sinaanak. Kalpasan ang maamuam ti amin. Panagkunam ka di. Katagtali na edakken ka. Gapo ta impudnom kanyak dayt ha? Ha? Managim bubukod ka, Olive. Bagim lang ti pinanunot mo. Arig na ngayon balang mo ti bukod mong anak. Naimbag lang dadadag iti dadakkel mo amang tartaripato iti mismong anak mo. Santi. Nasaysayat pa'y kuma. No ididamo pa'y lang. Impod numon kanyak ti amin. Tamas maawatan ka pa'y. Amom na anya ti nagdalanak. Taawan ti inlibak ko ken ka, Olive. Awan gayam dumam iti inak. Agpada kayo asan na nga among ipatag ti anak na. Apay ngay asaan matan nga umay ni Santi dito'y balay, Olive. Huwag ngagpay sa Olive. Sigod mo't nga umay nakasukunan. Kan itulod na ka dito'y balay kalpasan ti trabaho yaw. Saan mo't itan? Apay anak ko. Nagapa kayo kadi ka ni Santi? Adda ka di yung nagkinaawatan. Nakiwinaswasan kanyak ni Santi. Nanang. Tatang. Anya? Nay, apay ngayon nakiwinaswas kan ka? Anya ti makagapo. Kunak man nagplan-plano kayo nga agkalaysa. Nasingpot mo't ni Santi iti panagkunak. Kasta mo't lati kapaliiwag. Wan nanang. Nasingpot ni Santi. Awan makunak kan kuana. Basol ko. No apay anak iwin naswas kanyak. Apay, Olive. Anya nga men tinapasamak. Kinagura na. Gapo iti panangilibak ko nga anak ko ni baby. Impudnok ngaminan kan kuana ti amin. Tadyak kayat nga dailimlimod ko kan kuana into nagasawa kamin. Ay, anak ko. Ngamawanan ti mama ay ti panangipudnok kan kuana iti amin. Nasaysaya at pa'y kumakano. No impudnok kan kuana idipay. Arig na inabandonak kanon ti bukod ko nga anak. Daitan di bagbagami kan ka ide, Olive. Talaga mo't nga minasaan anain kalintigan nga ilibak mo asikatiinan ni Bebe. Taure asino ti makatakwat iti dayta. Talaga kagurada ka. Kat, ayan nga rudan ngay ni Santi. Kalpasan di pa nakiwin naswas na kanyak. Nagresignan iti trabaho na nanang. Ay, Damag kong adda kanon iti Manila. Nagsakit na ito na pasamak. Ngamiti na ito agundaway.
Aklo na ka siyang tinagbasol. Isa pa kawanin ko, ma. Anak ko. Andiyak ang gagaro tinaramid ko, nanang. Tatang. Ipatpatag ko ni baby. Ipatpatag ko ti anak ko. Nanang, tatang, agpakada ako makada kayo. Nay, apay Olive, sa dinot ti papanam. Panawang man ti anak mo. Di ka kadimasyan ka ni baby, Olive. Ay, Iti day ti agundaway. Pumanawak para iti anak ko, nanang. Tatang, agabrodak. Tapno maisaganak tinasaya ta masakbayan ti anak ko. Olive. Wan, tatang. Kayat ko akabayatan nga ubing pay. Kan ada kayo apang ibatyak. Manggadak iti balasiw taaw. Tapno maisaganak ti masakbayan na. Kan tapno maipayan kayo mat iti nasaliwanwan a panagbiag. Ado ti sakripisyo yu kanyak. Kada kami kani baby. Iso panawon mo ten. Tapno subadak dagiti kinaimbagyo kada kami. Ala, adakan kaday ta anak ko. No day ta ti amo mapagsayatam. Aramidam. Wan, Olive. Di mo pagdanagan ti anak mo. Napigsa kami pa'y mo't kaninanang mo. Kabailan mi ataripat to ni baby. Agyaman na kada kayo, tatang. Nanang, talaga nagsaya at kayo ang nag-anak. Agyaman na kunay kada kayo. Kasla akla na buyatan itinalamiis adanom, idi imparupa kanyak ni Santi, adakkel abidot ti panangilibak ko iti anak ko, manang Emmy. Panagriknak idikat kasla lumnedak iti nagtakderak. Ngamday di tinamin pinsan anang waknit iti nakunlaapan a panunot ko. Ingkadang ko nga rod tinagabrod kat napagasatanak, iso nga adak ita dito Malaysia. Kat maragsakanak amang ibaga, anakasara kak itinasaya at trabaho, ken nasisingpat nga amo. Manang mamati ka man wenno saan, nagbabawiyakon itinakana dagiti naaramid ko iti kalabas, kang ronaanen ti panangilibak ko iti bukod ko nga anak. Kanayon mo ti panag-video call me kada tatang ken nanang, tapno makitak ti anak ko. Kat uray kaskasano, makunak ang matartarabay ko ti panagdakkel na. To'y pagayam mo, Olive. Olive, pagayam ko, aklunak matkan ka. Kabayatan ti panangidrama mi iti umuna apasat ti surat mo. Nang runa ti parte akinid daw mo ti pannakailimad ti kinapudno nga anak mo ni baby. Nasurunak matkan ka. Di nakmat siguro mababalaw iti kastaan na riknak pagayam ko. Ngamkat di, kayat ka akablaawan tanasapa na kamiris ka, kabayatan nga awan pay nakam ti anak mo. At dapay gundaway, tapno masulnitam dagiti nagkurangam iti anak mo, kat di mo ko masayangan dayta. Dayawon kamat, taamom atalyawan ti ado a sakripisyo kan rigat kan kadagiti dadakkel mo, karamanen ti sipupuso a panangaywan kan panang taripato da iti impas ngay mo. Dayto iti tandaan ang pagayam ko. Maudi ko manday jay a panangilibak mo iti anak mo. Kat inton sumaruno nga da umarugkan ka, rumbang lang ipudnum kan kwa na ti amin, tamamati ak, ano maaklon na asipupuso ti kaadat anak mo. Sigurado mat nga rod, ana impuswan nga ayat
ti sasagana nga ipaay na para kan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Benito manipod iti probinsya ti La Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan nila kay ko ani Boyong Parangan iti Barangay Turod, Quezon, Isabela, from Enga Parangan iti Hong Kong. Shout out kada Hala Agilan, Jasmine Rivera, Mer Santiago, ken Estela Walang. Makablaawan ni Mamak Emily, stepfather ko, kastamat ni Papa Lino, Nanay Carling, kan Tatay Itong, tiga Sahas, Aritao, Nueva Vizcaya, kan kabsat ko ani Marie Havilio, iti Saudi Arabia, from Lani, ti Abra. Maranyon family, dita Burgos, Pangasinan, from Mary Jane Asia. Lakay ko ani Hamode, anak ko ani Tisoy, Zamilden family, Larangka ken Lopez family, ken friend ko ani Myra Laurenciano iti Qatar, kastamot kani Manang Mean Paas dito'y Saudi. Advance happy birthday Julie Ann Hidalgo iti Binalunan, Pangasinan, from Mama Loida Hidalgo. Advance happy birthday pa kani Mama Veronica Valdez from Michelle Ann Valdez. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Benito. Dear Manang Emmy, ilihad na klaangan itinagan a Benito at taga La Union. Daytoy a drama ti kanayon mi adenggan, nang runan o gububra kami iti talon. Isu na laeng tanabayag asaan mi anang ngegan, idi saanen a maipatpatangatang iti radyo. Isut gapo na kasta unay aragsak mi, idi imbaga dagiti kapada mi aman nalon, nga addagaya man daytoy iti YouTube. Daytoy ngamin a drama ti nagserbi alinglingay mi, adda kami man iti taltalon, wenno iti balay mi. Naawis met teriknak amang ibingla iti pakasaritaak, barang agserbi nga inspirasyon kadagiti padak aman nalon. Kat sapay lakuma, tamapili met ama idrama. Darigat ti biag ti manalon manang Emmy. Inaldaw ang nakabilag iti init. Ngam di mi samiran dayta, tapno ada pang sustinir mi iti inaldaw apag kasapulan mi. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apay nga itakalaang, itay pangururayan kalakay. Insimpak pa ngamin dagiti mailako apagay bakit? Umay ngamin di bayad tayo inton bigat. Kasta ka di? Uy, Nanita, makabayad tan kadagiti na utang ta, paman na mailako dagiti apit ta. Ay, nasiyaat mat nga rod. Agyaman ta iti Diyos. Narigat at talaga ti biag ti manalon, akas kadata. Nang rona no saan mo't unay analawat ti taltalunan. Apag husto lang ti maapit, kat ti mapaglakwan, pagbayad lang iti utang, kan maiyan anay, aging ka iti sumarunumanan a panagaapit. Talaga kasta bakit? Pagyamanan talatan tadapagsapulan ta.
Ay, sapay lang ko matamaya ti presyo ita. Tapno, medyo makabawi tayo met. Wan nga rod lakay. Napatag ti mapaglakwan para iti pagkasapulan tayo. Nang runa kat agad adalan ti anak ta. Sana bale Anita. Napintas ti kalidad ti apit tayo ita. Iso anam na magkamagatang iti medyo nang hindi na presyo. Tapno makasubot tayo mo't kadagiti lugi tayo iti kalabas. Naimbag nga rod tawan unay ti simmang bay abagyo ita nang perdi iti talon. Amom lakay, kasta unay akararag ko nang runa no dumtang ti panagtutudo. Talaga ang makisugal tayo iti panawan. Bakit? Wen, Bakit? Dakkel ti kasi ti Diyos. Ore kaskas ano? Saan tayo pa'y mutla naglangan anangan? At damot lat ta mausar tayo, no adda pagkasapulan. Naimbagngal daw yun, sir. Nasayatan na talgad kayo nakasangpot dito lugar mi. Sigurado ka di amayat matlati kalidad ang iti apit yu itabi nitaw. Tapno mayan nato matati presyo apanggatang may katsaan kami amalugi. May panamnamak dayta, sir. May sa dayto kadagiti kasayatan nga apit mi ita. Nadalos kan di kalidad. Sige, basta napintas ti kalidad na ayusan kanyak dayta. Mano ka di akaban ti maitid mo ita kanyak benitaw. At damot 20 akaban, sir. Anya, di mo ka din manayunan pa'y. Sir, pasensya kayo. Dayta lang ti mabalin ko may lako ita. Ay, sos, agkurang nasaysaya at kumano dapay na yun da. Ang lupay kasta gatang kon. Katinton sumarunaw, namnamaag nga adon ton ti may lakom kanyak, wan? Wan, sir. Kat agyamanak. Sana bale, aramidan mi ta amin nakabaylan mi. Tapno iton sumarano, at adon ton ti maapit mi. At adon ton ti may lakom mi kada kayo. Nasayat na ita. Basta awagan nagtulagan no adan ton may lakom, Wan, sir. Namnamahan nyo dayta. Oh, bakit? Ato yung tinaglakwak. Medyo may ti presyo ita. May mayat ko ma. No nangingina pa iti presyo. talaga siguro nga aging galaangan ijay lakay. Pagyamanan talaangan, tasimang patay sigod agumat gatang ken ka, kat nalako adagos tinaapit ta. Wan nga rod. Ay, wan gayam Anita. Mapanak man mo ti balay da pari to pe. Agaw awis ngamin. Kaya't nakanutag relax ta, nakalakumot nga minon itaapit na. Ay, wala, awan problema. Di ka motlaplap dan nga aginom, basta ammom ti pagpatinggaam. Ammom ti limitasyon mo. Kan agawid ka adagos. Diyak kayat tay parbaon kan nga agawid. Kan dandan di kan makapagnag apo iti kinabartek mo. Wan ka di, bakit? Amokmot ka ti limitasyon ko. O minumak labas tapno makaawid akmat la adagos. Tapno sana mapektaran ti trabaho ta iti talon inton bigat. Siguradom la ang lakay. Numaminsan ngamin kat makalipat ka ng runa no naimasan yung tinaginom iti arak. Saan, Anita? Ikarik. Sige nga rod. Mapankantap no makaawid ka matla adagos. Di mo lipatan ti agyaman ka ni pare tupi Kastamot ka ni kumare ti panangimbitar daken ka. Wan, Anita. Laglagi pakday ta. Ada kayo matnanang. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Ay, huwag anak ko. Tao may kuman kumustaan, Japok. Ada di takaroba makiayayayam nanang. Ay, di bengay. Kunak man no, ada dito'y balayo. Napaniti ayan da kumpare na atope nanang. Nagrelax da ka no, kalpasan na nailako da dagiti apit mi. Ay, huwag gayam anya. Nalpas man gayam ti pa nag-aapit. Nasaya at man ta nakalako kayo adagos. Wan nanang,
Tay sigod agumat gatang kada kami ti imay. Awan mo't ngamin ti amamu mi sa bali. Kat isumot ti kanayon ang maisarong ditoy. Kat nangatumot la ti presyo aya ita. Okay mo to nanang. Tanuan niya ti ibaga ti bayar a presyo. Isulatan Awan mo't ngamin ti sa bali a pangibasaran mi. Awan pa'y mo ti sa bali a bayar ana isarong dito'y lugar tayo. Ay, sapay la ko mga rod Tahusto mo't la ti presyo na. Tapno saan kayo mo't amalugay. At nga min dagitay madamdamag ko. Ana ba baka noonay ti presyo dagiti daddo mga gatgatang. Kumpara iti talaga ana ito yang a presyo. Ken presyo dagiti daddo maabayar. Saan mo't siguro nanang? Kampante kami mo't iti presyo nga imbagana. Tasuki mi mo't Iso na talag kami kankwana. Ay, nasaya at garud no kasta anak ko. Mabit lang nanang mangisaganak iti merienda. Tag merienda tayo man. Bayat ti panagin nistorya tayo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Itilaksid ti kinarigat ti biyag, dagiti kaskada kami aman nalon, maisaksakad mi matlatta ti inaldaw a pagkasapulan mi manang Emmy. Isuna laeng, takadawyanan ang makautang kami, kat bayadan mi iti sumaruno a panagaapit. No may papanmat iti pan nakaila ko dagiti apit mi, ada umay abayar iti mismo a lugar mi, kat isulat tamoten ti pangilaklakwan mi, iti anyaman a maapit mi, depende iti presyo nga ibagana. Ta isumot lang amin ti kakaisuna a maisarsarong iti lugar mi. Nagtultuloy nga rod ti panagbinbinadang mga agasawa iti talon, manang Emmy. Ay na, nagpudot mo na dito'y talon lakay. Nagmatuon nga min di init, Anita. Di inasaya ating kapayaginan na. Yung kaglinong di sirok tinarukpo sa kayo. Bebenak dito yun ta siya kung timangring pa si Tararamiden ta. Sigurado ka. Ay, umay ka pa'y aglinong. Madamdaman to nga ituloy ta dayta. Napudot unay ti darang ti init. Aginanata pa'y ure a pagbiitlaan. Sa bagay, aldaw mo ten. Di nasayat, Anita. Isagana mo tayo balon ta tamangal daw tan. Nasa isaya at pa'y. Pambaranta mo ten nga aginana. Ala, umay ka nga ro doon tamapantan iti sirok na dya kayo. Napari-erbas iti jay. Sige nga, Rod. Sabay ka lahat nariknak tibisin ko, itay nalagip ko ti balon ta. Ti ko namkit di, talaga mabisin ka matan. Ngam ikagkaguma amanan amalpas ti aramidan ta. Ay nalakay, saan mo amaabak ti trabaho? Sika at talaga ti sumuko. Amok day ta, Anita. Ngam kahit kung arot amay at tumanan ti apit tayo, barang makasubot tayo mutan iti gastos kan bannog. Di ka agdanag, adaka si ti Diyos. Inaramid tamot ti amin, tapno na saya ti pagbalinan ti apit ta. Katagyaman na kiti tulong mo, Anita. Pati sika, naipasungal-ngal ka ni titalon. Ngimisit ka pa yun. Kita man na Apay ay apakarikutam day ta. Sigud mo tanang isitak. Sana bale, Anita. Taoray si kanti kang isitan na babae dito'y lubong. Ay ayatan kalat ta. Taimpakat man to'y asawa kung ti kinabulero na. Day takat ti kayat ko kan ka. Tatang, ada project may giskwilaan. Masapol mi ti tulong. Nay, anyang iti maitulong ko, anak ko. Masapol mi ti kayo. Pintura, kanda dumapay ang materyales. Tap na makaramid kami iti visual aid para iti presentation mi. Kasta ka di, anak ko. Ala, di ka madanagan.
Mapantantoy di ili inton bigat tapno magatang ta dagiti kasapulam. Agyaman naktatang. Uray ado ti trabaho mi iti talon. Adalat ta oras mo para kanya. Rumbang lang anak ko. Masapul nga ipaayan ka iti oras. Da kami kan ninanang mo. Anak da ka. Iso akanayon kami ang nakasuporta ka. Basta igawid mo ti agad, alwan. Wan tatang. Namnamaan nyo dayta. Mala, yung ka nga ron maturugan ta ni Rabin. Gatangan ta dagiti kasapulam inton bigat. Lakay, nabunas dagiti pagay. Adun sa ti maapit ta itaan. Sigurado nga ado ti mapaglakwan ta no ado ti maapit ta. Kastamot nga ron tinadlaw ko, Anita. Kabayatan ti pa nag-ubrak dito talon. Ay na, damot lang nagmamaayan ti pa nang suksuknal ta kadagiti pagay. Bakit? Sapay la ko mata agtultuloy ti napintas nga apit. Tapno ado ti paglakwan ta. Ngumato kumamot ti presyo, tapno manayunan ti paglakwan ta. Hustot ako ng bakit. Namnamaagmat anang ato ti presyo ita. Kasla isumot ngamin tinanggig ko kadagiti pada ta aman nalon. Amom lakay, maragragsakan na. Tagtintin nulong ta, tapno maragpat ta dagiti arapaap ta. Kastakot lang, Anita. Sa bali at talaga nog tinulong ta. Kat maragsakan ak. Taoray kaskasan no. Saan tayo mo ta marigatan unay? Maitad tapay ti kasapulan ti anak ta. Kat dayta ti pagyamanak unay iti Diyos. Uray simple laang ti panagbiag tayo, naragsak tayo asang kapamilya. Lakay, nagrana kami itay ka ni Kumari Fel iti tiyandaan. Oh. Kat na istorya na ti may papan iti bayar dagiti apit da. Ni, apay ka no, Anita? Dabdabagan na no manu ti ala ti bayar ta. Imbagak mo ta. Kunana mo ta na babaka no unay ti panaggatang ti bayar ta. Ha? Nabayag ka nun ang imato ti presyo dagiti produkto da. Kaya't mo asawan. Alilawon na ta ti bayar ta? Wan ka no lakay. Ammo ka no amin a bayar ti presyo ana ituyang. Iso amas daaw no apay akas di ka no laang a kantidad ti pananggatang ti bayar ta. Luklukun na ta ti bayar ta? Kaslakastan Natalag ta isugat nga ron ti kanayon nga umay. Nababagayam unay ti presyo na. Sigurado nga umay ito manin day jay. Nang runa kat amuna pa nag-aabit manin. Masapol ang makasarita kinton umay dito eh. Saan kumamot akas ti aramid na? Nang runa kat di kalidad mo ti mait itad kan kuha nang aapit tayo. Lakay. Saan tayo kung mga agbalin na biktima dagiti mananggundaway a buyer? Isuti ko na ni Kumare. Saan na nga impagarob akas nila ang ti presyo ti buyer ta? Di tamot ngamin agdamdamag kadakwada. Gaputa na talagtamot iti umay a buyer ta. Ala, bebe Manita. Kasaritak to day jay inton umay ditoy. Di mi pulos impagarop iti asawak, anabayag gaya man ang imato ti presyo dagiti produkto nga ilaklako mi manang Emmy. Ngamga po siguro ta nagbalin kami ang natalag unay iti bayar mi, saan kami ang nagdamdamag. Aklunak anasaer ti riknak iti naamwak. Tano kwentaan, dakkel mo ti pukaw mi iti panangalilaw kada kami ti gumatgatang iti maapit mi. Iso kumapay mo't dayjay apara iti pang inaldaw mi, kinunkunak iti bagik. Sipod idin, inururay ko ti umay manan ti bayar mi, nang runak at umadani man idin ti panagaapit. Talaga adesidido akon a makisarita ken kwa namanang. Aging gaadimteng ti tagiuray ko agundaway.
Sir, kastoy gayam ti rumbang apresyo pa ng gatang yung itila ko may apagay. Nay, nga tuunay mo't at apreso binitaw. Ngam iso day ta ti rumbang apresyo, sir. Ngaman yan ta, kinatang yung lang iti nababa apresyo dagiti apit mi iti kalabas. Napintas kan di kalidad dagiti nagatang yung kada kami, sir. Ngam una yan. Ta di pa'y matlagaya masaan yung ititad ti umno apresyo. Benito, nga tuunay dito preso nga ipagbagam. Kasano kami matangay? Sir, amoy mo tirigat kang sakripisyo dagiti manalo na kaskada kami. Isarumbang lang mo't nga iti umno apresyo kumati pa ng gatang yo. Nga tungar tunay, nanginda. Saan nakabalan nagatangan iti kasta preso? So asa na balen, at dapat mo't siguro dagiti magatang may tinabababa preso. Maawatan nyo kumamot ti sasaadan mi aman nalon, sir. Saan ang nalakat agmula ka nagtarakan iti pagay? Kalpasan na. Gatangan nyo lang iti nababa presyo. Saan samot anain kalintagan da ita, sir? Marigatan kami matuna yun, Kastaya, agpinasin siya talang araw dun, Agberok kami langan iti sa bali agumatangan mi. Ha? Ay, adakada kayo dito, sir. Tilangan kanyak, maawatan nyo kumamot ti sasaadon mi aman nalon. Iso asapay ko tanaan niya ti rumbang apresyo. Iso kumamot ati pananggatang nyo iti sa bali aman nalon. Sapay ko taamuda, noon niya ti rumbang apresyo. Tapno saan damot amalugi unay. Nakasaritak ti sigod da buyer tayo, Anita. Talagang impatangkan na ti sigod da presyo na. Ti kayat na, iso lang ti mairanod. Kasano tayo mo't anagrigat nga Talaga gaya mga adadagiti manang gundaway a negosyante. Kakaasi tayo aman nalon nga aggamgam mulo iti daga. Kalpasan na, gatangan na lang iti nalaka apresyo ti apit tayo. Kaasi mo't dagiti pada tayo abiktima dagiti manang gundaway a buyer. Adong amin dagiti kaskadata, asaan na makaamoy ti umno a presyo. Agsamsam makid tayo langan kadagiti umay a buyer. Panag ko na kanita, medyo agka-problema tayo ita. Iso anas ka agbirok tayo ti sabali a buyer, Anita. Di kagdanag, kasaritak to ni Kumarek. Barang mairekomenda na ta iti buyer da. Sige man nga rod, bakit? Tapno saan lang aday a buyer ti pang namnamaan tayo. Anya nga Benito, umanugot ka ni ti sigod a presyo, pananggatang ko, iti apit yaw. Malugi kami unay, sir, no manugutak. Saan nga umanay ti mapaglakwan mi, tapno masubot mi ti gastos iti panagmula mi. Awan nga rodan ti maramit ka. Talaga kami nagpatinggalang ijay ti presyo a kabailak a pananggatang. Amoy mo tirigat ti manalon, sir. Saan narabak ti pagdaldalanan mi? Iso ang maawatan nyo kumamot ti sitwasyon mi. Ano di mo kayat ti iti jayak? Awan nga ron ti mabalin ko. Maawatan nyo kumarumbang nga ibirok mi matum no apresyo dagiti pagay nga ilako mi, sir. No kasapulan nga agbirok kami ti sa bali a buyer, aramidan mi. Sige no dayta ti desisyon mo. Pasensya kayo na talaga, sir. No makabirok kami ti pudpud na buyer, ang mga nawan ton ti aglako kada kayo. Tabagaan mintumot ang dagiti pada mi aman nalon. Masapul nga ilaban mi mo't ti rumbang apara kada kami. Lakay, naimbag adamag. Oh,
Anya day ta, Anita? Itay adda kay talon. Adda na isarong dito'y abaro abayar. Ha? Kayat na kano agatangan dagiti pagay tayo. Kat no anya ti talaga apresyo, isu ti pananggatang na. Ni, sino nga dita bayar? Bakit? May saan negosyante at taga-kabangiba nga ili. Sigun kan kwa na, bayadan na tayo kano iti umno apresyo. Ay na, di ka nagsayatan. Bakit? Kasano anaamuan na nga dagayang magatang dito lugar tayo? Nangag na kano ti sayang guseng, maipapad iti may sa negosyante agumatgatang iti menos presyo. Interesado kano agumatang kadagiti apit tayo, basta na pintas ti kalidad na. O, di isulangan ti pangilakwan ta kadagiti apit ta. Wala kay. Ngam masapol ang makita tapay no takdaran na dagiti imbaga na. Ngam, mayat day ti apangrugyan lakay. Husto day tangay bagamanita. Ang masapul na agan na taytan. Siguradun ta day ti negosyante kat talaga ang makatulong kadata. Wan lakay. Sapay kumata na baligi ti damo at transaksyon ta iti dayjay a negosyante. Apaman anaamuan mi ti pudno a presyo ti pagay, talaga adimin inlako pay iti sigod a buyer mi dagiti apit mi manang. Takasanumat ngamin, rigat lang arudon ti adda asar-sarang ten mi, adda pay matla dagiti awan konsensyada a buyer amang gundaway kada kami. Babaan nga rod iti nasnaban a kararag, ken panagkid daw iti kaasi ti namarswa, nagbalin anabaligi ti damo at transaksyon mi, iti naisarong a buyer iti lugar mi. Para kanya, jak mabubo sa panunutan, no apay nga adda agraira amanang gundaway manang. Ngam tilaangan pagyamanak unay iti namarswa, kalpasan tinabaligi, kandamo at transaksyon mi iti kabarbaro a buyer dagiti produkto mi, nagsasaronon ti swerte adimtang kada kami. Isa amaragsakanak amang ibaga, anarang ay matitan ti biyag mi. Daytoy ti padas ko manang, kat sapay lakuma tanakaiba ti iti adal ken inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Benito. Benito, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno ang nakalidliday a panunutan, nga adda dagiti tao amang gundaway iti nagrigatan ti sabali a tao. Kas kuma iti sasaadan nyo aman nalon, ang nagdakkel ti kontribusyon na iti ekonomiya ti pagilyan. Husto ti kunam arumbang nga ilaban nyo ti karbangan nyo, kat maipaay ti rumbang para kada kayo. Maragsakan akmet iti kinunam nga inutan arimang ay di panagbiagyo. Kat sapay lakuma, taagserbi kayo nga inspirasyon, ken giya kadagiti makapaspasar iti pannakaalilaw, tapno agbalindaan na ridam akanayon, kat awanan ti makaalilaw kadakwada. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Pintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam,
Nagpailingad itinagan a June, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Ariel Kianyo, ti Makalong Asinggan, Pangasinan from Violeta Tabin. Shout out ni Virgie Orduña, Lenny Mangagom, Francine Abkaren nga OFWs ti Hong Kong from Linda Almendra iti Hong Kong. Bantasan and Soriano family. Happy birthday kani anak ko John Justin Balaan kan kaanakak ani Benji Karag from Corazon Balaan. Lakay ko ani Dante Velasquez, Francis kan Princess kan Dave Nathaniel, kan kabsat ko ani Edna Bukuan ti Saudi from Imelda Velasquez. Makablaawan ni Nanay Nelia manang Vanelline ti Aurora Isabela, Vanessa Muega ti Finland, kan Mamang Glessy Lorenzo iti Barangay Purok ni Bulan from Van Muega. Belated happy birthday kanilakay ko Hildo Sugitan from Juliet Sugitan. Makablaawan ti anak ko ani Rosal Villanueva Manangan dita inabaan Sur Rosario La Union from Carolina Manangan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni June. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamutan kadagiti naayat amang tartarabay iti programa yo. Manang dispensaran na kumano jakon inlanad ti address ko. Uray ngamin no adun tinanggagak diti programa yo, apakasaritaan dagiti kas kanyak anaalilaw, kayat kulat ta protektaran dagiti karaman iti pakasaritaak, tapno agtali na edmet apalimad ti pakabigbigan da. Nasukatan met amin ang anagan nga inaramat ko iti surat ko manang, iso anawaya kayo ang mga ramat latan, tadikat isupay ang makanayon iti panangisimpayo iti surat ko. Aklunak manang may sak asigod akamang ti makakanigid a grupo. Kat day ta ti pagtayakan ti isalaysay ko, anam na maag-asapay ko ma, tamakawaknit iti panunot dagiti naayat adumdumngeg nga iti agdama ket maeng-engganyo a maawis iti nasamit a pannarita dagiti manangal lilaw at tao. Siyempre kayo, di kumpanya, ngayon kayo tinatawag na trabaho. Compensated tayo Sarap naman nga ipayong kumamot ka amin ang kabalan nyo. Kaslakit din si Babasol tayo. Kaya ti sadok, E din di kita kumpanya. isutang nagtagi ko iti dahito a kumpanya. Saan ang mabalin at Apabrik tigat at na pagpapaayan nagurure, tayo. iti rasya, Ti tararambay agdadata ang ninyo. mga agrabyado kada tayo. Trabaho kayo tinasaya at masusunduan kayo man. Ngam tunggal, mitingin na tayo. Na kayo dita, John, kan si ka Ernesto. Ala, nadlang na ta. Apay ka di, boss. Nagsasawa, dumag kayo. Sa lakas tanga ganin na rasaas kayo dita. Kaya tiyo, tagkatin kayo itamot lang. Ay, saan na, boss? Uwan nga rod, boss. Pasensya ka yun. Adala nga hindi na magkukun Ernesto. Di kailang bainan nga numarlatan iti sinong di Narigatan mo kumpanya. tata ti pagpupudutan Ang na. trabaho kayo na imbang tapos kawad serbiyo. Ala, ag-overtime tayo manen. Masapul ka na, may ring pas tayo amin dagitar aramidan tayo. Day tangarod ka. Kanain nga ramidan dati gastoy. Ngam saan na mo tabayadan ti overtime tayo. Ay, talaga makapauman dito ay. Nadala ko masabali ang pagkakarak at trabaho. Talaga pumanaw ako dito ay. Anya? Tsaka ito kasto yung mapaspasamak, June. Agasa mo ito kasto nga aramidan takin kuko iti pagpapaayan tayo a pabrik ka. Abusuan na tayo matuna yan. Anya latan ti aramidan tayo Palablabsan tayo latan na kanayon ti kasto nga aramidan da kada tayo Ay saan mo ta mabalin Awan mo ti maramidan tayo. Tawan mo ti sidadaan na pagakaran tayo. Nang runagat narigat tagsapol iti trabaho ita.
Isang aganos tayo pa ilahin. Barang nadumtang ti kanito, nga agbaliw mo't lang ti trato da kada tayo. Sapay la kuma, tagbaliw nga agpaiso. Alas 10 iti rabi June. Apay nga itakalaang. Kasano, kat pinarsada kami man niya ag-overtime. Dadamin deadline na kamkamatan na gitag-tagi ko iti pabrika pagpapaayan mi. Oo na yan. Naimbag ko man na may isang oras laang mata. Dahil nga ron tinasakit, Mildred. Sobra-sobra ti oras nga ipapaay mi iti trabaho mi. Ngam saan mo't nga iti tagitag-tagi ko iti pabrika ti bayad mi. June, Talagang aglablabos dan. Gapot amuda nga awan ti sidadaan nga umakaran mi no bilang tagikat kami iti trabaho mi. Abuswanda kami maten. Saan na rumbang tararamidan da? niya ti pangpanggapam. Mildred, masapol nga ilaban min ti karbungan mi. Nang runa tababasit kami lang nga trabahador. Aglablabosan dagitag-tagi ko iti pabrika pagpapaayan mi. Masapol nga ilaban min ti karbungan mi. Anya ti kayat mo asawan. Amo ka din na kayo na iti panggap ko. Ngam panahon ng tapno kumapeng kami iti nabilag nga onyon, iti pagtrabahuan mi. Isugat ayan tinamnama, tapno maisardengan ti pan nakaab-abuso mi ababasit at trabahador. Sigurado kay ti dayta, June? Dahito ilangan tamo ka pamuspusan, Ernesto. Tapno maisardengan ti pan nakaab-abuso tayo. Rumbog lang nga ilaban tayo ti karbungan tayo. Saan ka di? Sa bagay, agpaiso dayta nga imbagam. Anyang rod, desidido kan? Wen. Ngam saan kaya pilitin na sumurot kanyak? Ako mapang iti mother chapter dagiti onyo na mangkon-kontra kadagiti kas itagtagi ko iti pabrikang ayan tayo. Ada-kada kayo na kumapang kayo mat. Nangrunakan ka. Anya pala kumataramidat nga June. Alangan mo't nga itultulok kulatan nga abuswendak. Ernesto, Isama ka mo ditan. Kumakpangak mo iti kapangam a mother chapter dagiti onyon. adakan ka dayta. Basta saan ka apilitan ko nakmet? Makapmet. Makamu ka. Nalabit ang nagpatinggan ti sakit tinakam ko, gapu iti pan nakaabuso mi iti pagpapaayan mi manang Emmy. Iso ang nailuyo sa kon amang kontra kadagiti agtagi kwa iti pagpapaayan mi. Ididamo, pinanggap mi kadagiti kakadwak ti mangbukal iti bukod mi nga unyon, ngem narigat manang. Ti kalakaan a pamuspusan, kumapeng iti makuna a mother chapter dagiti unyon, kat ti kalatakan nga unyon nga agdinamag amang isaksakit kadagiti kas kanyak a maababuso at trabahador ti kimapengan mi kadagiti kakadwak. Ididamo na palaos ti ragsak mi, gaputa saan da kami abaybayan iti unyon a kimapengan mi. Ngem idi bumaybayagan, ininutan nga isaksaksik da iti panunot mi dagiti issue iti pagilyan. Saan lagayam ang maipapan iti parikot dagiti babasit at trabahador akas kanyak ti sulsulbaran ti unyon akim mapengan mi. No dikat karaman pay dagiti parikot ti pagilyan, kinunkunak iti bagik. Di tameten nga ad-addaan na addaanak iti kirad, agingga iti nangrugi kamin anang organisa kadagiti rally, tapno ad-adda pay ang makaengganyo kami kadagiti kumapeng iti unyon mi. Saan tayo nga itulok ka maabuso ti karbungan tayo? Kas babasit at trabahador, una empleyado kakadwa. Rumbag lang nga ipagsa tayo taanyaman nga arungain tayo. Kontra kadagiti agtagi ko iti pagpapaayan tayo. Nawatan nyo kadi kakadwa? Manipod ita. Saan tayo nga itulok ka maabuso tayo pay? Nabayag ka panahon nga intultulok tayo latan ti arami dagiti abusado nga agtagi ko iti pagpapaayan tayo. Ngam dituhin ti pagpatinggaan ti amin. Nang runa kat ammo tayo itan nga ilaban ti karbungan tayo.
Isa manipod ita. May sardangan ti pan nakaabuso tayo. Sa ito. May sardangan kakadwa. Ipamay samon ti oras mo iti grupo akim mapangam kunam, Jun. Juan Mildred. At ado ti matulungan nagagangay at trabahador na ramidag ti kasta. Anya ti kayat masawan? Sumurot akon kadagiti kakadwak Mildred. Anya, kat kasano kamin iti anak ta, Jun? Panawan na kami? Di kagdanag. Tayin karimot dagiti sumurutak, amabalin kayo lata sa rungkaran. Ngam kasanon ti panagbiag mi. Amumot abasit lang ti matmat gadak iti panakilablabadak. Uray to pa'y no pagtipunan ta ti matmat gadak kan di sweldom kat kurang lata, Jun. Ita, baybayan na kami ta sumurot ka iti grupo anak ikapangam. Mildred, aguray ka. Aguray. Ilawlawag ko ti amin. Di ka kumaagungot na dagos. Taasino kumatisaan ang makaungat iti kasta desisyon mo? Kalaat na ita. Agasam, tama iturad na kami apanawan iti anak ta. Gapula ang iti kimapangam a grupo. Imbagak matinkin ka, Mildred. Sarungkaran kayo matlaeng. Iso adinak kumamot kagura. Dinak kaungat. Tar aramidag ti amin para kada tayo iti anak ta. Para kada tayo? Panunutan man ana imbag no husto day ta nga ibagbagam, John. Agpakpakada ka kanyak ita pumanaw ka, ta sumurot ka iti grupo akim mapangam. Kalpasan na, ibagam apara kada tayo ter aramidam. Kasano kumaapara kada tayo da ita, John? Ala, ibagam man kanyak. Kasano apara kada tayo da ita aramidam kat panawan na kamin. Panunutam ana imbag, no husto da ita nga ibagbagam. Apay nga minabasapol a sumurot ka kadakwada, anak ko. Saan ka kadipay a kontento a magsupsuporta iti dayta a grupo? Nanang, pangasiyo ko ma. Saan na day ti pagsaritaan tayo? Imayak dito ta ibilin ko kada kayo dagita ginak. June, anak. Nasagit tinakam kanyak ni Mildred. Gapoy ti kasto a desisyon ko. Amangan ko. Amangan na niya taramidin na. Isa pangasiyo ko ma. Ta saan niya baybayan ti aginak? June, anak. Uray asino nga asawa. Agsakit tinakam na itikasta nga aramidam. Agasam nga itapanawam ida kat sumurot ka iti grupo akim mapangam. Nanang. Kasanula ang nagiti agina. No awan ka iti denada. Sana bale. Takanayin mo't lasarong karak ida nanang. June. Itingamin ka adakon iti ibagbagak a grupo. Ado tinaduktala kasan nga umno ang mapaspasamak. Ado dagiti mairuruman. Tasanda kabailan nga ilaban ti karbanganda. Isa nagdesisyon nak may pamaysak ti konsentrasyon ko iti grupo akim mapangak nanang. Ay, talaga ka di asaan na mabawing ti panunot mo, June. Amangan no adapay namnama ang mabawing ti desisyon mo. Ibaga Nanang, saanin ang mabawing pa iti isip ko. Talaga desidido ako niti planok. Sumurutak iti grupo akim mapangak. Kat ilaban mi ti karbangan dagiti mairuruman ken maabuso. Saan na mabawing pa iti panunot ko? Dandanin makatawanan nga daak diti bantay. Akadwak ti grupo asim murutak. Sumagmamanan nga operasyon tinaramid mi kontra kadagiti militar. Adomot hindi na kay pasungal ngalan mi arangat. Ngam, aging gayta. Talaga saan na mapunas iti isip ko, dagiti aginak. Isudalatan ti kanayan alinahon ti panunot ko. Tirigat na. Manipod nagpakada kita asawak. Jack pa'y pulos ida na sarungkaran na kas idiin karik ni Mildred idi. Itay pa'y ay palpaliiwang ka, John.
Si kagayam kadyanong. Anjak na putan nga da ka lang ita sidag ko. Gaputan na ti pampanunutam. Adda ka di parikot. Awan ti parikot. Pampanunutok lang taginak. Di pati mo dagiti aginam. Ha? Anya ti kahit masawan, kadyanong. Saan matlaang abigbigan ti grupo? Ti panagkasaryo iti dayjay a babae. Iti imatang ti grupo. Saan kayo alegal nga agasawa? Anya? Adda bukod a paglintigan ti grupo tayo. Nga isu ti rombang a masurot. Isu alipatem nga rod ti aginam. Tatilintag ti grupo ti rombang a masurot. Sapay lako mataagtungpal ka iti imbagak. Sige. Agtong palak kadyanong. Agtong palak. Iti day di apa nakisarita kanyak ni kadyanong, nakariknak iti panagamak manang Emmy. Panagriknak ngamin idi kat mabalinnak apapatayan latan no sa anak nga agtungpal. Isu nga awanan tinaaramid ko. Gapu tayong bagada kanyak asaan abigbigan ti grupo mi ti panagasawa mi kani Mildred. Impakalay sada kanyak ti may samot laeng abalasang akim mapeng kada kami. Ngam adayo nga ubing ngam iti siyak manang. Agsipod taagtawan laeng iti 17 ti babae nga impakalay sa kanyak ti grupo akim mapengak. Kat ijay kabambantayan, nagden na kami kas agasawa. Nupay kasta, iti panaglabas ti tawan akaaddak iti grupo akim mapengak. Jak pulos na lipatan ti aginak. Mamati ka man wenno saan manang, iti panagdenami kas agasawa iti babae adi nakamat ko, nga impakalay sada kanyak. Awan tinagrusing nga ayat iti barukong ko, no di kat asi ti imapay ariknak para kenkwana. Ta iti naganos nga edad na, nagbalinan apaspasurot iti grupo asaan gayam arumbeng apagtalkan. Gaputadyak malipatan ti aginak. Kano anyan ti kasasaad da, jakon nagduado a naglibas, idi na ikanak iti gundaway. Hagyamanak, nakaadayo ako iti lugar ang nagkutaan mi. Sandaklaki din na masurutan pa'y dagiti kakadwak. No bilang man tanadlaw da, nga awan ako niti sidong da. Sana rin bang agtaloy kaklatan. Ang paliiwak iti kadak iti dayto a lugar. Pudno arabiin, ngam narigatan. Agarup 5 tawanan nga awan komunikasyon ko iti pamilyak. Sipod pimanawak iti lugar mi. Ngamita, agsubli akon kadakwada. Agsipot ak panaimbag. Nauli mo ka talagang taglawlaw. Pumanaw akong dito eh. Ituloy ko't agdalyasat nga agsubli iti den nati pamilyak. Mildred, sino dayta maladagang ilililim? John? Siyak nga ron, Mildred. Nagsubli akon. Sino dayta maladagang ilililim ko, nak? Madlaw kay pas nilang dayta maladaga. Anak ko daytoy, John. Ha? Anak mi iti asawak. Anya? Adan sa bali nga asawam? Ngam siyak ta asawa, Mildred. Nagkalay sa ta. Kasano ko mga ta sa bali nga asawam?
Nabayag ka nagpukaw ka, John. Sipod nagpakada ka kanya. Awanan apulos ti komunikasyon ta. Kung namasarungkaran na kami nga ginam, ngampulos, asaan na napasamag ting karim. Nabayag ang nagpagpakuyog ak kaninana nga mapanagdamag iti presinto. Kano sa dino pa'y mabalin mi apakalaan iti impormasyon may papankan ka. Ngamawan apulos ti damag mi. Mildred, Ada na kaibaga nga adu nga inkwentro tinapasamak iti nagbaetan dagiti rebelde akas kada kayo. Kan dagiti militar. Katanda dagiti gundaway asaanan ana recover dagiti militar iti bangkay dagiti napapatay da rebelde. Impagarup mi no na isagmakan. Kaputawan kat nga rudan ti komunikasyon ta. Isu nga inyat nagbatan dagiti dadakkel mo ti pamalubos ang makiasawak iti sabali. Tanakita da ti rigat ko. Isu nga adan sa bali nga asawak, John. Adan sa bali ang pamilyak. Diyos ko. Naman mo. Nasaya at pahinupin mo sa ikalaangan ng agpaiso. Kaputa binaybayan na kami matlaan nga gina. Pimo sa ikalaguman nga agpaypaiso. Anak, kaya't ka marakop. Pangasim ko. Saan? Di nakarakupin! Ang anak, kailiw ka unay. Nabayag ka di ka nakita anak ko. Kailiw ka unay. Isa pang asim. Ipalubos mo Saan? Dita kan! Neneng anak, agsubli ka ditoy. Neneng! Diyos ko. Anya ka din na ito anak pasamag. Ultimo ta anak mi ka ni Mildred. Marik nakakaguran ako. Abay akas ito tinagpanagan di amin. Apay. Nanang, awan ti sa bali papanak no sana dito eh. Sapay la kumatay palubos siya makipagnaradak pailangan kada kayo. John, anak ko. Abay, akas ito'y nagpanagan di amin, nanang. Anak, tsaka mo, noon niya tirumbang nga isumbat ko kan ka. Ngamin, nalaga tsaka mo noon niya tirumbang nga ibagak. Mano, atawan asanda ka nakita. Awan apulos, ti damag may papankan ka. Pudno, ti kinunan ni Mildred nga asawam. Nga impagarup mi anatay ka na anak ko. Nanang. Panagkunak, awan ti sabali ang mapabasol iti napasama kita. No saan asikamat laang, John. Nagsakit na ito, nanang. Nangrunag at mariknak tinalaw sa gura kanyak ni Neneng nga anak ko. John, anak ko. Agbabawi akman ng naladawon ti amin. Diya kung may subli pa'y tinapalabas. Katusto kayo, nanang. Awan ti sa bali aron mga pabasula kiti napasamak. Ano sana siyang matlaang. Basol ko ti amin. Basol ko.
Sumagmamano alawas, ajak amo ti aramidek, kalpasan anaamuak asaan gayaman amabukol pa'y ti pamilyak manang Emmy. Kadagidi akanito, panagriknak kat kasla kanayon ama ipalapayag kanyak ti sinarita ni Mildred nga asawak. Ana sa isaya at lakumakanon anataya kon nga agpayso, gaputa binaybay akida iti anak ko. Uray anya ti aramidak, saan amapunas iti isip ko dagita abalikas manang. Ngam no nasakit dayta para kanyak, nasaksakit manen ti mariknak, akaguranak ti anak mi. Nang runak at di man lapulos nagpaarakop kanyak, idinagkita kami. Iti may sa agundaway manang Emmy, na ibaga kanyak ti kabsat ko nga adda tulong nga ipapaay ti gobyerno kadagiti kas kanyak asigod a rebelde. Iso a kinuyog dak kaninanang asimuko, katjak laim pagarop, at ti gobyerno gayam akayat arip puugan ti grupo a kimmapangak, kat isu ti pudpudno a makatulong kanyak. Naladaw matan manang idinaamuak nga adda ahensya ti gobyerno arumbeng a pagkamangan no kasjay a maababuso ti karbengan ti trabahador. No naamuak la kumaidi panawan a maababuso ti karbengak kas trabahador, sa anak ko maanagbanag a rebelde, kang runaan na saan ko maanadadael ti pamilyak. Itamanang ininutan an aklon ko asaanan a maurnos ti pamilyami kani Mildred. Tilaangan kanayon nga ikararag ko kan ikagkagumaak nga urnusan ket ti relasyon mi iti anak ko. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, June. Pagayam a June, talaga nakasang tinapasamakan ka. No siyak bilang ti adda itibiyang mo, amang ano talaga agustwak pa yan ti pudpudno a pumusay. Ngamday tamat nga aspeto ti pagraamakan ka, ta kinabailam ti amin. Kat di kaagdanag, takadwanak amang ikararag iti namarswa, asapay lakuma, ta maurnos matlaang ti relasyon mo iti anak mo. Di ka mapukawan iti namnama, kat kanayon kuma nga agkamang ka iti namarswa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu ipi danal tibiyag